Эдьигээн оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын уонна оҥорон таһаарар промышленность күнүн көрсө төгүрүк остуол ыытылынна. Бу сүбэ мунньахха үс боппуруос көрүлүннэ. Олортон сүрүн болҕомто Саха Республикатын Ил Дархана таһаарбыт тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта сокуон олоххо киириитин тула кэпсэтии, ырытыы буолла. Төгүрүк остуолга оройуон олохтоохторо салалтата үс боппуруос тула кэпсэттилэр. Бастатан туран, Саха Республикатын Ил Дархана таһаарбыт тыа хаһаайыстыбатын сайдыыта сокуону төрдүттэн көрөн, ырытыы, дьүүллэһии, санаа атастаһыыта буолла. Манна өр кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит оройуон ытык дьоно, общественниктар бу сокуоҥҥа киирбэтэх бэйэлэрин көрүүлэрин иһитиннэрдилэр. Хотугу норуоттар кыһалҕаларын киэҥник көрдөрүллүбэтэх. Ити биирэ. Иккиһэ буоллаҕына, государственнай поддержканы туох-туохха наада. Категориянан, зоналарынан араартыахха наада. Хотугу диэн арктическай зоналар уонна киин улуустар. Тус-туһунан условиялаахпыт, тус-туһунан айылҕалаахпыт. Ону тус-туһунан халааларынан дьарыктанабыт. Салгыы Аан дойду табаһыттара ассоциация 25 сылын көрсөр тэрээһин чэрчитинэн табаны иитиинэн дьарыктанар Сыата, Баахынай, Тугут родовой общиналар бэрэстэбиитэллэрэ, тыа хаһаайыстыбатын салалтатын сүрүн специалиһа салайааччылаах бөлөх Норвегия, Финляндия дойдуларыгар сырыыларын кэпсээтилэр. Норвегияҕа төрүт үгэстэри билии хотугу норуоттар аһыыр астарын култууратыгар аналлаах семинарга кыттыыны ыллылар. Финляндияҕа Саагымскай регион тэриллиитин киинигэр ыалдьыттаатылар. Бу дойдулар табаһыттара хайдах тэринэн олороллорун, туттар тэриллэрин билиһиннэрдилэр. Холобур, Норвегияҕа ол Каутакинен дэриэбинэ табаһыттара үс общинанан олороллор эбит. Кинилэр буоллаҕына хайынын табаларын ыраахпа ыыталлар эбит муораҕа. Уонна аҕыйах киһи баран били туох чииптээх буолан хотордор баран көрөллөр эбит. Компьютерный через сигнал кэллэ сразу бараннар атыырга бараакыннар дөһүттэр хайыннараллар эбит бэйэлэрин дьэки территорияларыгар. Биһини кытта майгыннаһаллар диэн тириилэрин имитиилэрэ, саптара, туттар сэптэрэ ровно биһиэлэр майгынныыллар эбит. Онтон олохтоох тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива Дьокуускай куоракка буолан ааспыт атыы-эргиэн быыстапка-дьаарбаҥкаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбит үөрүүлэрин үллэһиннилэр. Сүбэ мунньах кооператив балыгы араастаан астаан бэйэтэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын дегустациятынан түмүктэннэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.